Halo, shalom semuanya. Kita berjumpa lagi dalam siaran kita pada kali ini bersama dengan seorang tetamu jemputan yang hebat dan luar biasa, rakan lama, tidak jauh juga ya dari Bintangor seperti mana yang kita dapat lihat sekarang ini di paparan. Beliau ini adalah seorang pastor, kawan lama yang pernah bersama di suatu tempat suatu masa dahulu, cuma sekarang ini jarak membezakan kami dari Kuching berkoneksi dengan Pastor Ajai. Mungkin dalam siaran kali ini kita akan cuba untuk berbual bicara secara santai. Ya, mungkin kami akan menggunakan dua bahasa, bahasa Malaysia, bahasa Iban. Medaknya udah kaban tadinya. Kagak kita jago Iban. Shalom ngagai pastor dulu, boleh dengar suara kini? Shalom, shalom, shalom. Shalom. Ya. Selamat tengah hari. Haleluya. So, saya ke studio pagi tu. Kaban, ni boleh tak untuk laban ulih bergulai secara online untuk ngena Zoom. Puji Tuhan ulih agak tua tu ngena Zoom. Tajak pihak belajar. Ya. Kan ya bisa penanggul lagi nya minta ampun ngagai bala ke muda udah tu. Puji Tuhan lah mungkin mereka awak ngagai nuan dulu pastor kaban seminit dua ngela ke diri dulu ngagai bala penonton kita. Okey. Silakan. Hai hai hai. Ya, shalom. Okey, terima kasih pengajar pagi tu, tengah hari tu boleh nama kita yang mereka awak lah mulai merandau nadai gitu tak batang datang munyi ko ya, nama tadi munyi ko kabannya tadi lah. Okey, semina nama tadi tuan. Okey, semina tambah randau aja kenya aja lah. Okay, oh, alah, alah ke diri dulu meh. Ya lah, awaknya meh. Okey, jadi munyi ku dah sebut dah nama dah sebut. Jadi penatai asal menua hari Miri lah. Okey, dah bisi ruang bilik. Okey, datuk kai genetap ke diri tok semina ba dua gawak aja, ba Bintangor lah setakat ke datuk lah. Jadi special tetamu jemputan kita bakal kali itu lawan ia kira mayuh ge penglibatan dalam muda-mudi. Jadi pelayanan dia dalam kandang 2-3 tahun ke udah tu neh, Pastor. Ya, ya, ya. Mayuh Ya. ngagai muda-mudi kira kenya skop randau kami dua kali itu hal-hal kerohanian yang melibatkan muda-mudi uliah ke ngagai publik pihak lah banyak belak uliah mereka perangsang ngagai kita. Jadi kati ke gaya pelayanan dalam setahun tu kini ne nyu ngai jadi magang ke gaya utai kati ko nuan pasal? Jadi nyak meh gal penanggul ke isinya tadi ke semina ba sitin dua nyu dah selampun dua tu dah. Oh. Nyu serap serata dunia. Jadi kita pan di Sarawak. Nama yang tadi sama belak ngasai ke penangguannya lah. Jadi sebenarnya sejak pemain yang udah di Perambu kita pun tahun yang kemarin lah. Jadi semua tanya nyu tu mengkalai magang. Nyu nggak jadi dikerja kita secara nama kita secara bersemuka lah. Jadi hanya penanggul lah, penanggul ke besar ke di tapi kita lah lebih lagi ke semina ba peringkat negeri sampai peringkat daerah pun nyu nggak jadi utai digagaknya lalu bertegal SOP itu nak menggalakkan kita yang namanya nak memenangkan kita oleh bergulai nemu punya tubuh mimit atau tubuh mayuh lah. Jadi nya penanggul lah setakat ke datuknya. Ya. Jadi munyi muto ke dampiang nuan terik pasal? Nuan nya lah. Nemu lah nuan rumah tu, di sejalai tu. Ya. Jadi bukan nama tadi. Ninga munyi muto tadi. Jadi kabar belayan ke ninga tu kami tuai. Oh, Yo ya. Oh. Yo berkaban tu tadinya. Bisik kenangan mana bala kami angka uliah dirintai ke nuan lagi pastor. Bergulai ngena muto ari Kuching ya subak banyak tadi punya subak ya. Ya. Tujuhnya tadi awak. 2016. Okey, mantai ke diri. Tahun berapa tadi pastor? Ya, 2016. Ya, ya. 2016, lalu berpuan dari Kuching datang ke Sabah ken apu amat boleh tahan. Ya ngena motosikal macam-macam meh pengalaman dia nya nya siti nyadi kenangan aku begulai enggau pastor lah bisi ga enggau orang bukai pia nyadi semadi te ninga munyi motor tadi. Tau dikerandau nya lagi pastor. Kati motor tu dia agi manah kini? Tau ngelansa ok. Tau ga ah oh. Tak nadai nya munyi nya tadi nya tuan. Tak ngai nyadi utai nya betapuk ba bilik nya. Ngai nyadi enda nemu kini ka ngena nya ke ok. Ah bedau nadai nadai nama-nama nya. Kilometer ka dah bulih 3000 nya. Betaun udah. 6 taun dah. Oh. Nyadi ngam endar ga nya neh enggau bala kitai ke ninga tu laban pelayanan tu nyu melibatkan muda-mudi ga panjai enda jauh enda ga pejalai pastor suba ti baka nyema ke hari ari Bintangor nyu ke Miri ngena motosikal. Itu adalah satu cabaran ya luar biasa para penonton di sana mungkin mungkin dalam usia yang semakin menambah begini tapi semangat yang luar biasa menggunakan motosikal itu adalah sebahagian dan kenapa juga saya percaya pastor ini melibatkan diri dalam pelayanan muda-mudi. Nyadi enti baka aku penanya diatu deh, nama kini cabaran umum lah muda-mudi kitai ukai nya milih ba Bintangor aja tauka di Sarawak. Dini-dini sebarang endur lah ku runding nuan cabaran kitai khususnya berdepan enggau pandemik tu. Kati kati ku nuan kini runding nuan? Ti kitai nyebut pasal cabaran nya ke benung ditapi lah bujang dara ke maya hari tu enda ngira peringkat umur lah ari usia remaja okay sampai nyu dewasa lah udah belia baka nya okay cabaran mayuh lah ari nemu ke nya ari luar tauka ari dalam diri empu lah lebih agi ke mempengaruhi nya sigi endang pengaruh luar nya lah uhh taja pan laban munyi ku orang nya dunya tu tanpa sempadan deh jadi kemudahan nya uhh amat keni kitai nyebut nya uhh senang deh ulih lah okay uhh ari media massa tauka media elektronik ka sebagainya utai nya nyu ba ujung jari bah. Jadi cabaran ka ditapi ka uhh muda mudi belia sekarang uhh lebih menjurus kepada nya lah cabaran ka uhh ulih nyeruga lah ulih nyeruga tauka menggugat uhh iman lah generasi ka ulih mempengaruhi sida uhh sampai ku utai lebuh utai nya enda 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 ulih dikawal baka nya lah. Okay nyadi uhh nya cabaran lah siti ari cabaran ke benung ditapi uhh ke jam diatu lah. Ukai hari jam diatu lah hari ke nya nyu nambah lah utai nya uhh diatu lah. Okay. Ya uhh mayuh endar ga input ari luar anang ga nyu baka kitai ngena YouTube tu deh. Uhh ngena YouTube tu kadang-kadang enti kitai nyu begiga ke utai ke manah enta deh nya. Mayuh meh utai pelajar te dia. Tapi enti nyu ke kiba kanan nyu meda utai kena entu menyana nya lagi nya. Nya ga cabaran muda mudi diatu. Tanpa tanpa nama nya kawalan ibu bapa kira ke cabaran online meh nya deh enda pia eh. Au nyu baka stuck ke ngundan dia neh. Okay arap ke nadai apa nama lagi. So tuan-tuan dan puan-puan nampak gayanya inilah cabaran yang berhadapan bila saya sudah mula bersesi beberapa kali bersama jemputan panel kita berkongsi pengalaman dan sebagainya. Ini adalah satu cabaran ya. Walaupun kita ada gadget tetapi mungkin line kita tak mengizinkan dan sebagainya seperti mana kita bersama dengan pastor kita sekarang ini. So kati nya tadi neh nyu aku lenyau ke nuan lenyau nyu stuck ngan nuan peda aku. Bangku ke nama masalah aku lain ke masalah lain ke? Oh enda ga kitai nemu nya nadai ngawa. Okay. Datuk enda nemu lah dini okay. Datuk okay lah. Oh. Sempat nuan ninga ke Ba senentang ni tadi tuan. Au, nyu cabaran online meh diatu baka bala budak diatu deh muda mudi diatu. Mayuh enda penemu ari luar nyin. Tapi enti nemu tua ngiga tadi deh mayuh meh. Mansang meh, manah meh pengidup tua. Tapi enti nyu kiba kanan nyu ngiga utai kena entu manah tadi nya nyu nyamai ndai ga labuh uhh termasuk pengarap. Enda pia ku nuan kati ku runding nuan deh. Ya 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 laban nya sida nyu terdedah lah, terdedah enggau utai ke utai ke mesti nya lalu utai nya senang amat deh uhh ditemu nengah nya lah media sosial baka nya okay. Cabaran lah okay. So nyadi tanya aku tadi nya kira aktiviti muda-mudi dalam kandang ke ialah terdekat ba kata orang ni kira bisi nya kini ni maya nya kini. Reti kata tuan? Program yang melibatkan muda-mudi dalam masa terdekat. Oh. Okay, ka paling semak nak pegila nya lah untuk kebaktian doa gabungan antara tiga wilayah. Tiga wilayah. Okay, nya tiga wilayah, ISAB Semenanjung, ISAB Sabah enggau BEM lah, Sarawak. Ka diatur malam pegila lah jam 8. Nya setakat ke yang paling dekat lah. Jadi sebedau tu pun kita bulan yang kemarin kita bisi ngaga prayer summit lah untuk 23 daerah. Okay, nya siti hari cara lah kena ikut cara pendekatan kita lah, cara kena ikut ada ke cara bukai kena kita merangsang bala sida ke di luar dia memandangkan kita nak boleh keluar berjalai bergempur bala mayuh. Jadi nya siti hari cara lah kaedah yang kita setakat tu lah yang ke berfungsi lah ngau tajak pandak secara menyeluruh lah banyak semua agak kawasan hari 23 daerahnya boleh dijangkau kita lah. Jadi ni kengkak kulen ngau lah maya prayer summitnya. Jadi nya setakat ke dia tahu lah bisa gak aktiviti daerah masing-masing lah. Segi setiap bulan minggu ke hari 5 minggu ke penudi setiap bulan lah kita bisa agak prayer summit lah nya program ke udah diatur dalam program kita hari peringkat negeri lah ke di Serak atau ke di pejalai ke bisik ke daerah ngagak, okay. Ya, kuliah ngagaknya lah setakat ke dia tahu. Jadi bala peringa ukai aja sekolah atau ke UPS pelajar perlu berubah deh. Mau tidak mau inilah satu norma baru dalam pengarap gereja apa semua pun terpaksa agak ngubah style pendekatan bakal daripada pastor tadinya kena ngerempuang bala muda-mudi yang bakal dipadah ya aku merintai ke baru 28 hari bulan Mac nantinya pergilah jam 8 malam gabungan doa pemuda-pemudi nanti sebab pama kita ngadu KKR nyanyi gulai KKR bertempik jari beberapa apa semuanya deh. Ngau rindu dia tu nyungai jadi ke lalu ngena channel YouTube aja punya akan di share channel YouTube PP SIB Semenanjung. Nya ngau nyebutnya tadi tuan, kalau kanuan mesti nyebutnya tadi kebenar ya. Dalam perancangan kita tahun tu kebenar ya kita kan agak siti convention lah. Berarti yang undang-undang dalam leban namanya tahun tu lah. Untuk penggal 2020, 21, 20, tahun baru penggal tu. Jadi tahun tu kebenar ya kita akan agak sikit sebenarnya bisik akan agak gempur saya lah. Melibatkan semua ke 23 daerahnya mah kita itu menjadi kerja kita. Kita bunyi penyerta kita sebenarnya merambu aja. Nah, Tuhan ke bantu kita boleh ngau kena lah. Ya. Okey. Ya. Betul banyak. Mayuh agak aku meda channel-channel ba luar dia tu laban lagi kita berdepan dengan pandemi tu bukannya setahun tu aja saja pun mayuh kita udah nerima vaksin dalam kandang sebulan tu bisa udah sekali dua kali begini tapi tetap masih akan namanya laban kita itu berkawal ngau gerempung bala mayuh nak nemu kita deh sampai ke mai sampai ke new ya, kita tu hari mayuh penatai lah betul ya sebab kita tu hari mayuh penatai. Jadi nya kadang berandau ngau bala kaban ke pastor tadi. Nya aku madah kak pendak pastor nanti nuan nak nemu perlu belajar agak utai online begitu udahnya terpaksa agak melanggan Zoom ya laban Zoom tu lagi bukannya dikena pastor aja tapi dikena pastor ngagai bala jemaat agak tiap hari kini bergulai dalam sampai kini dalam gempuru hari 6 kini hari Minggu kini banyak engka dalam kandang sebulan kita boleh bergulai pak gereja. Ini sebulan baru nyungai jadi baru. Agi berkenyaknya dah tonya aku amat mendorong bala pastor nanti boleh nyu belajar ngena utai online banyak melanggan Zoom punya. Nyu nanya ke aku. Kira kena dai agi mah namanya aktiviti motor tu neh. Aduh hai. Nyaklah last ya. Awak ke relax agi neh. Kiak baru kat rundian. Nya meh utai undi utai ku tu last iya kemari bulan satu bisi lah bejalai ke uhh Kapit kin lah uhh nguji ke jalai uhh munyi kurang enda kala uhh nengah jalai ngelama tu lebuh ngena express bisi ga kami sebuat berapa buah empat uhh bisi empat uhh bala uhh nguji nengah jalai baru nya lah ke maya nya agi bedau ngena jadual lah. Okay nan tu tak nya enda ga ngan nyadi ngerumban ngerumban ga ngam gate nya ketutup baru. Jadi enda lama sejam 2 jam ka deka pit din lah. Setakat tu nya aja lah pejalai ngena motosikal nya. Oh. Nengah nyadi ga pejalai nya mele utai tu nyu bebeluk-beluk nya perlu semua ti nadai kebuah pan tusah ka pejalai. Nya mega iya deh nya kebuah aku nyu berunding ga. Enggai enda ngaga aktiviti ga kitai taja aku udah betekat jalai baka nya. Ka bekeni-bekeni pun mesti ga kitai berusaha ngaga aktiviti laban orang ke ngarap ke kitai nya deh enti iya nyu siko nyu kediri baka nya nyu chelap nya api awak ke penemu sida nya tau dirintai ngagai bala bukai ke ninga lagi sama da nya jemat kini bala kini orang di rumah panjai kini pegila lusa iya ninga setaun ila iya ninga uhh tu penemu manah ke ulih digaga kitai awak ke meransang bala sida iya. Nyadi Mungkin aku meri awak ke nuan dulu, mungkin seleka dua kini jaku peransang ngagai bala kitai. Okay, terima kasih lah laban bisi peluang ke beketu taja pan kitai dibatasi oleh jarak tauka nama utai ke beketu nadai ke chara bukai kitai ulih bepeda enggau pangan diri lah. Ti nganti kitai ke tunga mua ga nadai setakat tu enda mengizinkan kitai lah. Okay, nyadi puji Tuhan lah bisi nama nya kemudahan nama utai ke beketu lah media elektronik tu beketu kitai ulih berhubung nya nadai ngira jarak nya nadai sempadan agi. Okay, kitai ulih berhubung enggau sapa-sapa nyadi ngena awak tu ku meransang bala kitai lah ngira dini endur kitai. Okey, nyu baka lenyau baru iya sama ada nya ari aku ke iya nyu pansut iya nya tama baru. Kitai perlu utai tu. Sorry, sorry. Nadai okay, tuan. Sigi baka iya, sigi orang betanggung, sigi ka baka nya eh. Okay. Kan laban ku nya bisi estimate tadi nya laban nya 500 MB ka. Dah nya habis nya yang naku nya ngan nekan ke teruskan nya. Okay. Oh, baka nya deh. Nya jalan nadai. Ha? Okay, terus enggau jaku peransang yang tadi lah. Okay, tuan. Okay, teruskan, teruskan jaku peransang nya. Okay, nyadi meransang lah anang Anang ketegal tauka ba ketu nya taja pa kitai enda ulih betemu tang mayuh ke chara kitai ulih meransang diri pangan diri lah bekunsi ke nama nya jaku Tuhan melalui macam-macam lah WhatsApp ka apa semua Instagram apa semua nya jadi kitai tetap kering lah kuat uhh enda uhh enda nama nya enda enda lemi lah ketegal penanggul tu ba ketu nyadi ba aku uhh taja pan kitai tu ba ketu. Ukai ngemai kitai nyau ngasuh kitai semai agi enggau Tuhan lah laban mayuh masa kitai bah, mayuh masa kitai sampi, mayuh masa kitai macha jaku Tuhan. Dalam waktu kitai uhh kalau nama nya sibuk lah kalau mayuh urusan nyau kiak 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 kitai nya eh datai ka nya kitai hubungan kitai enggau Tuhan nya ku kitai manah meh nya ku kitai tang pada masa tanpa kita sedari hubungan kitai enggau Tuhan tu nyau jauh lah taja pan kitai terlibat mayuh ngereja pengawa nya ku kitai ngumbai nya. uhh nyamaika ati Tuhan tang uhh sedangkan hubungan kitai enggau Tuhan nya eh kitai enda sedar utai nya uhh nyu membatasi waktu kitai enggau Tuhan sedangkan kitai perlu bersekutu enggau Tuhan lah laban uhh nyadi arapka kitai lah nang ngira kitai dini endur kitai nama penanggul ke ditapi benung tapi kitai ke arap kitai uhh tak kuat lah eh semangat uhh taja pan uhh ke laban kitai nyu enda gempuru nyu Jari ke main drum, gitar apa nya semua nyu kering ke ba aku laban nya. Okay, nyadi kami tu nyu start ari taun tu nang nadai udah buka gerija lah. Jadi nya lah nya nyu cabaran nyu penanggul siti ke nya tadi. Jadi arap enda lemah semangat lah taja pan kitai enda ulih apa nya semua tang uhh kitai tetap yang penting kitai tetap setia lah. Okay, ngereja ke bahagian ke ni ke bahagian ke ulih dikereja kitai. Ke bukai nya sah kitai ngagai Tuhan lah. Okey. Oh ya, alam setahun tu udah bedau ke sempat uh, begulai neh di gereja. Nadai kami laban kami kes laban meradung kemari last kitai nya maya Krismas nya 25 nya laban ujung bulan 12 nya laban meradung tu lalu bisi kluster nya nyadi semua gereja kitai ditu. Nah, bukai semina gereja kitai lah. Semua denominasi gereja pan gereja-gereja bukai pan sama. Bisi ke sekeda tadi minggu keterubah nya aja ke buka deh nya laban uhh lunju bisi kes ba daerah kitai datai ke ditu lah. Nadai mina kitai nya lah khotbah suba ngena rakaman kitai nyadi ditu laban nya bisi zoom baka tu. Nyadi taja nyelesai ka uhh tanya laban nya ulih bepeda bah. Nyadi suba kitai ngena rakaman tu tadi sida mina ninga kitai aja lah. Nyadi nengah zoom tu tadi, nyadi semua kitai kengka ke ulih enggau join nya tadi kitai nyulung bepeda meda lantang ke ati meda mua pangan diri. Okay, ati ngelama tu kitai ngena rakaman tadi sida mina meda aku aja aku enda meda sida iya. Okay, uhh nyadi sekumbai udah bisi zoom tu tadi okay lah ulih uhh nyau nadai batas semua nya nadai had limit apa nya semua. Semua aku ulih enggau enti ulih peda ulih betanya ke berita apa nya semua lantang ke ati meda bala anggota gerija. Ke nya mega ba peringkat uhh negeri AJK kami tauka uhh bulan nya kemari kitai ulih melibatkan semua ari 23 daerah ke ulih enggau tadi. Nyau ke ulih ngelawa sida iya ke kitai ga. Okey nya ga manah zoom tu ke nya okey nadai ga chara bukai ulih kitai meransang uhh sida. Iyalah kira ke bisi pro and kontra lah baka kitai nyebut pemanah zoom tu tadi. Kitai di pasar tu bisi line tu aja mah ke begulai berandau bepeda. Ngentai ke penemu. Jadi enti sida ke nyudah nadai line ke lagi apu dia kitai nyu kasih kenang ke sida. Betul ke nya tuan. Laban ngenang ke itu ke pelayanan betul laban nya bukai semina ba kawasan bandar aja. Jadi kasih agi meda sida di rumah panjai nya nyadi jelawa ke utai ke beketu ka. Eh bisi rumah panjai ditu nyu tau tiki nyu bisi notis apa nyu semua nyu nyu munyi ke nyu nangi ukai semina nangi ke sida nyu kitai nyu nangi kitai lebuh kitai ka Datai ngelawa sida entadi nyu nya lah laban utai ke betul entadi nyu sida ka ni lebuh berati sida sampi aja lah ngagai sida saka sida nya dai nadai ga chara bukai. Nyadi nya lah bila beberandau enggau bala kaban bala pastor bukai nya kira antara cabaran pada masa ini lah laban kitai ulih menjangkau sida ke bisi line aja deh ulih whatsapp sida ulih ninga rakaman suara kitai kini tapi sida ke udah Warga tua sida kena nemu ngena handphone apa semua data nadai baka nya nyu pedih diri ga ka kitai ngelawa enda ulih enda tau salah ga deh lagi di blok ba polis lagi nya nyu kai te nya nyu pulai medih kitai bebayar ke seribu nyu 10,000 meh nya nyadi jadi cabaran lah nya baka ku nuan tadi uhh bala peninga kitai ka pen enda uhh harus ngering ke pengarap diri empu deh. Betahan buat sementara waktu laban nya selain daripada nya adalah usaha kita untuk membawa kita dekat kepada Tuhan. Enti baka kita bisi line tadi mendekat kepada komuniti rohani yang ada line. Jadi enti kita jauh tadi ka kitai meh cuba idup dalam pengarap kitai. Inilah waktunya untuk bertenang diam dan kekal bersama Tuhan. Laban enti baka nya iblis ya seperti singa yang mengaum yang yang anytime mau mencederakan menerkam kita. Nyadi anang kebuah setegal penusah baka ke dialami kitai diatu nya lalu mulai ke nama nya kitai labuh dalam pengarap kitai. Nyadi arap ke kitai terus bela kering baka ke dipadah pastor tadi lah. So tua tu nyu nyu datai ke pengujung tu laban nya beberandau tu tadi enti enda dipeda jam tadi nyu. Ya, ngena berasai. Terus di tengah jalai lagi. Nya, ngai nak ngingat ke dulu ke pia. Kita lebih kurang ada 10 minit ini. Bisi penemu bukai rinuan kini pasal sebedau tu anyu ngujung-ngujung agi ke bisi berapa minit tu. Setakat tu nadai lah ban baru baru masuk dalam program ke beketu. Enda baka tua ke berandau ba kedai kopi, berandau ke kedai kopi tu nyamai agi ba pengawa ke beketu laban uhh ah begelas gelas. Tau nyadi berasai gaga bendar ati lah arap ka nengah ka program ke beketu ke udah ngerandau ke menduai ka utai nya tadi utai nya sebut kiak kiak pulai ke pun pulai ke ujung nyadi uhh nya dinga dulu bisi orang bisi orang datai tu. Okay nya lah manah maya utai ke beketu tadi. Okay, bisi gura datai nganjung-nganjung lawak-lawak ke kedempa munyi ke tadi. Okay, ya, puji Tuhan lah. So, pia meh puji Tuhan uh, bala peninga laban ulih begulai enggau pastor tu nyu ngagai uh, ujung randau kami duai metuk deh. Uh, baka ke padah aku terubah tadi nya program tu nyu udah di ditelanjur ke begitu. Ka ka ngecek line ga ke batang nya tadi. Enti nya manah tadi, engka nya pegila lusa. Ulih betemu baru enggau baru. Nyu lain agi ga cerita. Pia ya nyadi berasai gaga kita betemu dalam line begitu. So mungkin nya aja meh dulu pastor neh. Okey, au. Sementara tu lah. Okey. Ti bisi apa-apa ulih ga tuang adu ke baru. Okey, ya. Oh, terima kasih neh. So, para peninga, nya aja lah hari untuk episod kali itu. Terus kekal bersama YouTube Sebandile Channel untuk terus bersama episod-episod dengan pelbagai pengisian yang lain termasuk memancing. Nyadi pastor tu kira pengujuk iya tu. Nan tu ulih dipeda Facebook tu. Malam mantai bulih undang undang undang. Nyadi pama diri gia. Nadai lah taun tu nadai udah nya lah tuan nyenggai nyadi pengawa. Okey. Uma ujan ga apa nya semua nya melaban orang selalu enggau nginti nya rumah panjai nya laban bisi sekatan lockdown apa semua nya nyu. Yalah. Ngenang ke gambar kemas di post nya. Nya ke disebut aku tadi nya pama endar gitu. Oh pia. Sehat nyu enti orang ngambi ikan nya enda agi kitai entu ngini nya meda ngangkat undai semua nya nyu besai-besai agi apu deh. Enti nya damping tadi lah pa deka cukup dulu agi. Ya nama agi. Au. Ah pia meh peninga selamat betemu Tuhan merekat kitai sampai kitai betemu baru. Okay. Amen. Okay. Okay. Terima kasih pastor. Okay. Terima kasih. Okay. Bye. So nya aja aku nutup tu au.